N kedie kechachie keba kedi, mu n rüvie thephu pete nu baya. Jihova puo die pete nu diethoya, mu puo mhatho pete nu ngukemezhie nyi. Jihovae tetsuketa pete phou pie sieshüya, mu nu kieketa pete mengu pie sieshüya. Themhi pete n pfhe kelho ba, mu no puotei pete nu cava khashü uko tsüya. N dzie kelhashü di, rheikeba pete mengu chü tseishüya. Jihovae puo cha pete nu miatho, mu puo mhatho pete nu mia ngumezhie. Jihovae puo kieyakezha pete, ketho nu puo kieyakezha pete penuo tuoya. Puoe puo preiyakezhamia mengu chü tseishütuo, puoe süko pfhe rei rünyü di uko kelashütuo. Jihovae puo khrieyakezha pete pekrulieya, derei kerüzhüko pete pekawatuo. A tie Jihova ketshe putuo, siro chü phou chükepfü peteko, telhe kechachie puo za kemesau tshetuo. Jisu Khrista, uko rhakelieu za nu pete kelushüya we, siro vor hanu keba, siro online nu keze di kehou keba pete zelie we. Tsiedo kerüsuo kehou mhathoko nunu pete bu nu rei theja ngukelie süsü u kemerü mu u kechaya we. Uko pete Khrista kehou puo rüpfhünuoko, Timothi kerieu nu u tarhokeshü hakemhie. Kepele tsa n rhie chü di keperhielie, sidi kechachie kerheiu theze kemeti tha zolie. Süla n kielie mu no rei zhapumia kekra mhodzü nu sü pushüshü vorta zo. Uko tsali kenie keze di chülie nyü ba. Tsali chükecü ki puo die rei le menoshü siro puo partko si ba liro keze di partko rei chü phreshücie. Keze tsali khu 119, tsali khu 119, Khrista rüpfhünuo. pete keze sie thalie di tsali khu 71 Jisu tshelie keze sü kelituo me. Ba la phrelie rei vite. Uko kenou rhe ba di, a bu tsiedo mhathochieko la Kepenuopfü ki theja chalietuo me. Tei mu kijü chükeshü, mu sügei ketuo pete kekha kere se tuokecü, kekuotho, kemesatho, kerükrietho puo Jihova. N pezie we, keha kerhei hau la. A Niepuu, n dzie mhatho pete donu rei, no themia nuo ha pie n khrietho chü di, n rhei nunu hieko chüshü, tsiu siro, sietsenu hiecie Adam geinu kephouma themia nuo gei vorta zo shierei, no hieko bu mesa lalietuo, vi lalietuo, kechachie kerhei nu, n kediba nu n kayiemia chü di n ze lhoutuo, n thuo kijü hanu cü themia chü, themia ze lhou, mia bu n peshü pemvü, n pese, n pie pephi pedu, si geinu, krus geinu n gushü, no n thuo kechachie vorketuo teiko la, hieko sü chü, hieko ruotho chükeshü la, n pezie we. Kekhrie Puo Jihova, tsiedo, n nuonuo, n kepelemiako, n rüsuotuo di, n kemesa chü hau nu lierkelieko, tsiu, ketsa kechie chü, kechükenyü, morei, u merei kekrei la vor ha, thechü hau tsolie mo di online nunu hieko ze, n rüsuotuo kezhüko, pete mho, n bu theja khashü di n ki chaya we. N rüsuotuo di u dodzü chü pevorkelieko, pete ze balie di, hieko nu lierlie di, hieko kele kemedoko chü kemesa pie hieko tsüshücie. Hie kele kemedo rüci rüyotayakecüko, süko kekha kere pie hieko tsüshü di, hieko bu hanunu n ketho die rünyülie, n ketse tsaliko chülie, n zhapu rünyülie di, kekhrie Puo Jihova, thechü hau nunu tuo lakepa nu, hieko peteko bu, kepele nu, phichü memia salie ketuo la no hieko khruohishücie. Japie, tsiedo kehouchie hau nu, mhatho kekreikecü nu, puorhi kekreikecü nunu, n lietho chü, n zhapu chü, sütuo kezhü pete mho khashücie. Peteko bu rei, a Niepuu, thenu ketho se di, n kepele geinu u meseu chükeshü chücie. Miapuorei bu kethera ketheza di, kenanyü di, tsiedo kerüsuo tei hau pevo hiecie a Niepuu. Japie, n lietho-u, kevi a chü shierei tsüshü di, n geinu kevor kesi kelepie, puo chüshü di, puo bu n ketho dieu se, hieko petha, hieko ze kezakecü chüshücie. Rünyükelie pete bu rei, n kinunu kevor, mhasi die süu pie u vie chülie di, thechü hau nunu lakepa nu, kepele nu, phichü memia salie di tuo palieketuo la no hieko khrüshücie. Hieko bu n ketho dieko rünyülie di, n ketsi kevi, n zhapu chü, mia ki n zhapu chü sashülieketuo la, hie nu chü penyüshü, hie nu chü penyü sashü mu hie chü kethepfu sakeshü chücie di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu, n ki kekhruo ngukemezhie mu theja chashüya we. Amen. Therie nu Jisu Khrista u Niepuu kelakelieu za nu peteko kelushüya we. A haki nu uko thepfuko teicie mharhü medzi di mission rüve puo chükelie dze huoyo pie kezalietuo. Thepfuko teicie mharhü medzi di, thepfuko hieko mia 10 February za 6 nu vo 9 ketso ki mission rüve chü se South East Asia rünako nu, rüna die nu, country die nu voshü. Rüve hanu ha, program hanu ha, u kehoue, japie hieko tsüshü, puotei pete nu hieko la cha bakecü kemhie di nu, hieko program chükeshü, hieko tentative tour program chükeshü süha puotei tuo ki süko ha medzilie di nu, hieko bu hieko programko chülie di, hieko bu la vorkelie sü chülie we. Hieko therie nu Cambodia nu vo, mu Cambodia nu liro Adono mu puo zemia vü puo, Meren la zü vü puo puonie ministry chü ba hanu ha. Mu Adono liro Korean mia leshüki puo nu kepetha chüya shi. Mu sümhonu puo kinunu Agape Home, orphanage home puo se bayakecü süha chü. Mu puo nuonuo kro puo liro, tsie leshüko phrülie di nu vo kam rei chütuote shi. Mu tsie mia sorou, puo nuonuo mia sorou theke ba, mu hako rei u class kekreikecü nu leshü phrü ba, university nu rei phrü bata mia kro puo liro, tsie nu class kerünuo nu ba za lo, mu miapfü puo liro, designer, interior designing süha rei chü ba shi, süsie IT institute nu rei phrü ba shi, mu mia kenie liro class 12 nu phrü ba. Puo liro Agape Home hau se di nu, uko puotei puotei ki rünako nu vo di nhicunuoko la nu camp ko rei kese shüya shi. Mu tsie puo nuonuo hako ha thuo par di puo khruohilie di, vo camp ko conduct chükecüko nu shierei puo khruohilie batakecü süha pu. Mu puo nuonuo hako ha, tsie mia sorou bakecü hako ha, pukoe chuti ta zo shierei, uko bu kinu voliecie di nu uko ki pushü zo shierei, uko kinu vo mvü baya shi. Mu puko thekekeshü, puko zho hapfü ha, ra vor nyü di nu pukoe süha pu la mu pu la baya shi. Mu süla puko tsiewa, ha siewa khrü, puko ze Nagaland nu vorketuo süha la rhü ba shi mu kecha nu puko va kra bacie kecü sü se di nu kezashü. Mu hieko puko ze fellowship chükecü nu Athobu mu Khrielie puo nie bu nu sharing tei se shükelie chülie. Süsie liro hieko Rülilel mu Neiseno liro puo kinumia te, süsie u ramia pfhünuomia puo, Kethozekho, puko keze di nu Ratanakiri thechü hanu ha zhapu chü ba. Mu puko liro Hebron Bible School zü puo se ba. Mu hanu ha liro puko intensive Bible study süko chü mu practical home visitingko chü, sidi nu uko church plantingko, home church süko ha sede baya shi. Mu uko students hako ha par uko khruohilie di nu, uko keze kerie di nu, uko mission hako ha church planting hako chü baya. Mu Ratanakiri hanu liro ABCC-e kijü puo süha khrüshü di nu kha ba. Mu sünu hanunu Bible School mu Bible College hauha sedeketuo la süha mhachüzhie. Mu leshüki süha roomko chü khrelieta zhie, mu puko kezhi nunu le hanu ha leshüki sedetaketuo süha rhü ba shi, mu hieko ze vo di nu thechü süha rei mehoshü. Mu thechü hauha puo khie ki kijü puo ze bakecü süha rei pu, mu sü sa khrüpie puko balie liro süha kenuo ministry la nunu vituokecü süha rei se kezashü. Mu nunu süha pie vor di nu u zeko ze keza ba. Leshüki mu college hauha se morosuo la nunu puo nuonuo thekepie leshü phrükeba süha mia puo bu nu rei B.Ed rei chü bakecü süha rei silie mu uko mia puo bu nu vor Shalom Bible Seminary nu phrü nyü derei süha student visa ngulie mota la nu vorlie mote derei tsie Cambodia capital nu Phnom Penh nunu Bible College kevi se puo nu phrü ba shi. Mu hanu rei hieko puo ze di nu, puko ze di nu keze kecha chülie mu zakie bu nu zhapu tei süha sekelie sü chüwe. Süsie hieko sünu ta la se Laos nu thechü zau liro Haisia kecü thechü puo, mu Bokeo province nu bakecü thechü puo nu sünu la vo. Mu süha liro vo di nu Vietnam ze border thechü puo te. Mu hanu ha liro uko missionary Vikomeno, Akhrie Vibino, mu tsiedo ki nu Chakhesangmiapfü puo, a lo lüzüpfü puo sa uko mia die ba. Uko dze sikeshü, tsieki uko country nu liro inflation la nunu uko kemezhie bakecü süha rei pu. Uko thiedzü vo kerei ki liro thakie puo thevo chü share puo raka 25,000 shi. Derei cie ro thevo chü share puo raka lakh 1 200,000 takecü süha triple kehetakecü süha pu mu süla nunu puko tsieki puko la re bakecü süha puwe. Puko liro vo di nu Korean leshüki puo, Dream School. dzü puo nu kepetha chü ba. Mu hanu ha uko khise leshüki nu nhicunuoko petha mu evening liro language pie se di nu themiako pethakezha süha chüya shi mu puko khinhie ki leshüki tsita liro bavüdo se puo rülilie. Süsie sü puko class sedelie di ba thepfü kerüzie nu kinu voryakecü süha rei pu mu puko thetho chü, thehie chü mhachü ba mu Dream School hauha liro Reverend Lee hauha bu nu director chü di nu leshüki se ba. Mu puko leshüki rübei zo mo di nu, uko rünamiako khruohilieketuo la nunu mha kekreikecüko rei chü ba, bakeryko rei sedelie. Süsie mha kekreizhüko sedelie di pie se rünamiako khruohikecü süha chü baya shi. Hieko vokelie zhü, Reverend Lee we dinner hieko la kese sü mu hieko keze di nu fellowship balie. Süsie hieko dinner sü bakelie sie uko missionaryko ze vor di nu hieko hotel nunu, lounge nunu puko ze kehou, hanu liro keze kecha chükecü süko ha rei restriction bakecü la nu hieko puko ze vor di nu lounge nunu keze sharing morokesuoko chülie. Mu hieko pete rei keze sharing tei sü balie mu khenuo uko ze vo di nu room nunu keze kecha chükelie. Puko ze kecha chükelie süha rei chü. Mu hanu ha hieko puotei sekecü nu themia peteko rei u tei se sü mu hieko kenei mhidzü rei krü di nu keze uko ze kehoukecü süha chü. Süsü kehoulie di nu süsie du hieko leshüki nu Dream School sünu ha vo di nu director chükeba Reverend Lee mu puo kikru rei ze kehoulie. Mu hanu ha puko leshüki dzeko, uko ministry dzeko pie hieko ki pu kemenuo sashü. Mu selhou bu nu hanu ha zhapu chüshü. Mu hieko hanu rei theja ngulie we. Hieko sidi la Reverend Khrenguko bakecü chü nu Thailand nu, sünu ha la, hieko Vietnam nu la le, süsieu liro, mu Vietnam nu liro missionary ba zo mo, derei sünu ha le di nu zha puo rülilie di, ta la se Thailand nu la vo. Mu hanu ha Reverend Khrenguko mu puo kimia Neithono, uko family nu, thenumia kenie mu thepfumia puo, puo nuonuo sizhü ba, puko keze di nu hanu ha ministry chü ba. Mu puko, hieko nei se zhü puo liro, puo nuo thepfu khriesau, puo 13 years birthday süha rei ze keselie di hieko keze di nu puo birthday rei chü mu keze fellowship chü di hieko nei selie we. Puonie liro hanu ha serving in mission sizhü krotho puo ze mhachü ba. Mu puonie, unie tsopfü liro, cieki unie national level nu sü unie mhachü si bate, derei international nu mhachülieketuo la nunu, cie vo di nu training puo pieketuo süha rhü ba mu, n zhü sie rei visa apply chü zo rei sü ngulie mota. Mu cie thie rei süha apply chü di nu, u appeal chü la bakecü süha pu, süla kecha nu, unie va kra ba ciekecü süha rei pu. Süsie unie church planting mu language pethakecü süko ha chü baya. Mu hieko ze di nu puo mission fieldko nu vo sü, mu hieko mission fieldko nu vo di keze kecha chükecü süha rei, mission fieldko nu vo di keze kecha chükelie süha rei chülie we. Puonie visa hau Malta nunu training bata zhü la nu, Malta nu visa süha cha ba, mu kecha nu süha la rei cha ba cie. Mu hieko, uko ze keze fellowship chükecü nu, kerieu bu nu sharing tei seshü we. Uko missionary kekrei puo sa, Reverend Nikosa, puorei Chiang Mai thechü hanu ha ba, Chiang Mai thechü hanu ba derei, puo keba chüu liro pecieketa la nu hieko vo, puo ki nunu puo ze keselie mote, derei puo kie ze vor di nu hieko town nunu puo ze keselie mu, puo ministry dzeko rei kepulie, mu puo liro team organization hie zhü puo, TEAM, sizhü, organization puo nu mhachü ba, mu puoe missionaryko ze coordinate chü mu agencyko ze coordinate chü di nu training khashü di missionaryko ketse shüyakecü süha pu. Süla missionary paketuomia, voketuomia, hako ze coordinate chü di taliekevi süha rei silie we. Tsie uko missionary ketse morosuo bi ba zo liro Vietnam nu missionary ketse morosuo bakecü süha pu mu themia voliekevimia par liro kepfhesishücie kecü süha rei pu ba we. Hieko vo di u missionaryko ze keseshü mu u thepfumia krotho za nunu, sükiraka huoyo mu mhanya mhara kecü kekrie süko rei dojü se vo di nu uko ze kezakelie sü chü we mu uko ze kesekeshü uko kenei uko die kekra rei pushü mu puko die ca puo kenie pie uko pukecü süha pie se kezashütuo. Nieko vorkeshü hieko la puo mare thorlie, sizü a khrie sidi pu. Süsie vi comment liro, nieko ngushü di u krünuo kevor kemhiete, sidi pu. Süsie vi bi no pukecü liro, nieko kiderei hieko khrie shi, nieko ngushü di u mho gei mhiete, sidi pu. Süsie Reverend Lee mu puo kimia puonie liro, Kepenuopfü thuo puotei tuo ki nieko ketseshüte, sidi nu pu. Kekreilamonyü puko inflation süha ze kese di nu puko rekeba, puotei rekeba tei puo nu, hieko vokeshü la nu puko sidi pu ba. Süsie Rülilie liro, nieko zhapuko la u nei thor ho, la vorliecie kecü süha rei pu. Süsie Adono liro, nieko kevor hieko la puo mare thor, la vorlielo di nu die sidi pu. Süsie Khrienguko mu Neithono unie liro, nieko hieko menguthou chüshüte, sikecü süha pu. Hieko vo di nu uko ze fellowship chülie, tsaliko, u dieliekevi tsali da nunu, tsali rei uko ze di nu süko chüshüzhü la, ukoe u ramia die nunu tsali chü mu rüsuo nyü kezhü sikecü mengu bakezhü kemhie di nu, hieko vo sizhü puo chüzhü la, uko menguthou süha chüshükecü süha rei pu. Mu kepushie pu rei, u kehoue, puotei pete nu hieko la cha mu hieko khruohikeshüko la u kehou kepezie mu nieko pete peziekecü sü pu lashüya we, nieko pezie. Puotei kevi hau la these therü pie Kepenuopfü tsüya. Siro tsiedo a bu japu tei hau seliekevi, puotei kevi hau pie a ketsü la program kechüko rei pezie. A japu tei hau nu, Niepuu japie a ketsü, süko pie Niepuu thezie, Niepuu japu chüta ro, a puotei kekra se di süsü pu morokesuo sü bawe. Derei, tsiedo liro a puotei ketsatho nunu, Niepuue pecha kekrei zhü nu japie a ketsü, dieca kenie kese puo pie nieko ze kezashünyü. U krü Niepuu kekhrie nu kepelemia chü di u la cha mu u geinu Niepuu kekhrie süsü silie. A nhicuki a krü ze di, Chichara Christian Revival Church nu kepelemia krothoko ze di keba kro di hanu Niepuu kekhrie silie. U nhicuki Sunday schoolko nu voya, derei thiedzü Sunday school kepetha rei tsa, sizüla Sunday schoolko nu ro class kenie bayakecü a sü le baya. Nhicu kecüko ro u class 3, phichüzako class 3 sidi kehoukecü süsü chüya. A zokecüa Sunday school nu vo sekecü sü chü mo. Kekreilamonyü mechü kehou Sunday morning service hakemhie di kehoukecü nu, a sünu vo nyüya, mu sünu vo pekraya. Süla Sunday metsei a dozü pezie zalie di, vor di kuki nu second mor third row haki ha ba di kehoukecü chü meya. Kekreilamonyü thiedzü ro sound systemko ba mo. Süsie japu kechümia dieko ro, huomia pu peto siya, huomia pu peto phirlieya mo. Sizüla puo sie zatie ba ro mia diepuko rei si kemetsülie mo. Sizüla puo keria tei ba di japu kechüko die rünyü kecü süsü chüya. Sidi a kelhouzha teicie 13, 13 years palie zü a Jisu Khrista liepie a vie chülie. A zülu pfüketuo ki a zuo a ki mha puo ketso kecü süsü le baya. Puo a ki pu di sie n dzüreko rei zülu pfü mo lo. Mu no zülu kepfü puocau si tuo di pfü tuo ba mo mo shi di a ketso. Sizüla a pepiliete mu a puocau si di pfütuo bale di a zuo reply chükecü a sü le baya. Sidi a 2nd May 1976 nhie Reverend Late Mesohi, hau ro nko former Chief Minister va mu zo nyi puo te. A puo dzie nunu baptism süsü pfülie. Baptism sü pfükelie sie khriesarü krotho nu mia ze kepekro kecü sü chü. Derei thiedzü ro khriesarü krotho nu phichümia pekra. U züremiako pekra. Sizüla a mia ze kepekro kecü nu, kepekro phikecü süsü chü mo. Derei kecha kechüko nu, fasting chüko nu a u krünuoko ze di, mu kehou nu liethoko phichümiako ze di kecha tei sü seya. CRC nu ro thiedzü nu Friday nhie mechü keze di fasting chüya, mu tsiedo rei sü chüya zo. Süla a rüna nu leshü phrü keba teiki, chüliekevi de Friday nhie u krünuoko ze di fasting sü chüya. Mu hateiki liethomiako, phichümiako, u krünuokoe u la special prayer süsü rei chüshüya. Sidi a hateiki nu, kepele kelhou nu, ruopfü kelhou nu, kecha, puo ca kenei mu kecha kemeyie, mu kepele kelhou nu kecha se morokesuo, a sü silie we. A u ra nu Government High School nu class 10 ketso phrü, sidi class 10 pass kelie sie vo chazou leshü phrükecü sü chü. Niepuue kevi keso pie a tsü di, a bu puotei tuo nu a engineering course ko rei phrütsülie. Sidi kam keshü nu zo shierei a vor di a batchmate-ko mhodzü government kam sü chüte. Mu sidi uko mhodzü retire kecü sü rei chü. A 2021 July khrü government kam kechü nu retire te. Derei Niepuu a cha khrüla zhü di a bu August khrü Ministry of Housing and Urban Affairs, Government of India, a appointment chüla pie a bu teicie se Smart City projectko meholie kevi chüshü sidi a thie ketso Smart City projectko meho varzhie. Nko Smart City projectko ro puoteiki sedelie kemo la cie ketso chülie mo bate. Mu ministry a va kenie puoteiu sü extension chüshü bate. Bahurei North East ki Smart City projectko ro mia sie se di chükeba la cie thie June ketso puoteiu sü khashü. Hieko Smart City projectko ro 33 project süsü chülie, süsü take up chülie. Mu cie ketso 28 project süsü chütsiliete. Derei cie major project kropuo pengouko sü cie chülie mo ba. Mu chüliekevi de June 2024 mhodzü süsü chüketuo la teisonhie pressure pie nko contractorko tsü di mhachü ba. Niepuu modo ro pengouko chülie mota zo shierei die puo sü chülie di nhie zü kemerü süsü nu bawe. Siro u kehou nu mialiu shierei, mia kra, mechü zo shierei hieko project la cha baya. Süla nieko bu hieko la cha sa bacie kecü se di nieko ze kezashüya. A vo di UBC nu associate member puo chü di, a family ze di kepuotrokelie teicie sera ki puo pa bate. A kinumia ro puo hienie kiya mhodzü hanu active member chü vor mu cie rei sü chü ba zo. Süsie hienie kereikelie sie, hienie nuoko mia pengou, uko pete u kehou Sunday school hanunu Niepuu kekhrie silie, Sunday school kepethako petha pevi seshü di uko bu Niepuu kekhrie silie di, u kehou hanunu baptism rei pfü phrelie. Sidi thie, u kehou theja se, u kehou kecha se di, a kitrue Ruopfü kelhou nu mia bawe kecü se di nieko pesishüya, mu u kehou kecha la, thie a kinumia nie shierei, hienie nuoko shierei, hieko mhathoko sorho di chü vorkelie mu chükhriekelieko la rei kethezie pie Ukepenuopfü tsüya, mu u kehou rei pezie we kecü se di nieko pesishüya. A puo thela nu Bible verse kenie phrüshü di sü pie a die thela chüwatuo. Tsaliko khu 34 verse 8, 9. Metha di Jihova vi kecü siliecie. Puo gei rüzhükeliemia theja kepfütho. Jihova preiliecie, puo kemesako, puo preiyakezhamia sopfütalie lho. Nieko pezie. Kecha tei balietuo, thie ABCC kecha zha. Nko dielie nu ngu phre bate, teicie 142 voketa ki uko American Baptist Missionarykoe dieliekevi hau se vor uko rüna tsoshü. Uko teicie 1881 ki, Kezi February zha 25 nhie ha vor Kewhira tsolie. Mu sü tsokelie ze di, teisozha hauha se ABCC kecha zha chüya. Thie teisozha hauha Kezi 25 hauha vor di, Niepuu zha rei tsolie, mu hauha la Ukepenuopfü pezie we. Nko cie kechacako pushütuo. Kecha ca kenie liro kethezie nu kecha chülie nyü ba. Nko kethezie khakeshü puo liro missionarymia dieliekeviu se vor uko tsüshü motuo ro uko thie terhuo rhei kerüsuo seyie puo chü batuo. Süla uko thie dieliekevi hauha la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshütuo we. Kenieu liro, dieliekeviu la u bu u siedze neikelie zo mo kelhou nu rei theja rükrükecü ngukelieko la nko kethezie khapie Ukepenuopfü tsütuo we, kethezie hanie rükra balie. Süsie, Kechaca kekrei se hako liro thepfuko, kerüsuoki nu thepfuko lerkebako bu nieko bu hako la chanyü. Puo liro, teicie 142 voketa ki uko kemhie, thie seyie kekra ruopfü kitsa zi bui cü nu baluo. Seyie pete bu dieliekeviu silieketuo la missionary pete la chacie puo. Kenieu liro, ngulieketa dieliekeviu pu keyie lashülieketuo la Kepenuopfü bu u kehouko nunu zapumia peseshüketuo la chacie. Ca seu liro, ciethie ABCC diebo liro nie kelakelie nu lhoushülie icüu metsi di, kepelemia pete bu kepele phichüu nu phichüu mimielieketuo la chacie. Nieko thepfuko hako seko la chatuo ho. Thenuko, kerüsuoki nu thenuko lerkebako liro, nieko kechaca se hanu hako la chashücie. Puo liro, kicha soruko, WABCC, JBCC, PBCC, CBCC, KBCC, DABCC nu liethoko la chashücie. Süsie kenieu liro, uko ABCC kro leshüki se ba, Baptist High, Shalom Baptist Seminary mu Baptist College. Leshüki hako nu principalko, governing bodyko, kepetha chükebako, siro leshü kephrümia mu staff kekrei bakecüko nieko uko hako la chashücie. Seu liro ABCC nu liethoko la chashücie. ABCC Mary bu nu rüliro nko Reverend Rachülie bu puo tsüu chü ba, süla uko puo rükrashü, siro puo Reverend Rachülie mu puo kikru department kekreikecüko, directorko, siro lietho nu, Mary bu kiu nu liethoko la rei chashücie. Süsie department kro hudo kekreikecü ba seya, süla uko hako la chashücie. Nko kechaca hako pete rükralie di siro keze di cie mechü kecha chülietuo me. Puotei silie vite. Kepenuopfü, hieko thie teisozha hau ha la n pezie we, no hieko khriethor zo di hieko bu nu la vor di ABCC kechazha hau ha tso lakelie la hieko kethezie ka n tsüshü we, hieko ABCC nu thiedzütho Niepuu teicie 142 voketa ki missionary Reverend C.D. King-e vor di hieko dieliekevi hau ha se vor we, Niepuu mu süla nu hieko thie uko la motuo liro hieko terhuo rheiko metsü tuotatuo de Niepuu uko la nu hieko thie hieko siedze rei kenei ngulie we, hieko süla kethezie ka n tsüshüya we, hieko n kinu n sikelie nu Niepuu dieliekevi hau vor tsokelie nu hieko theja kekreikecü rei ngulie we, Niepuu süla hieko kethezie khapie n tsüshü we, Niepuu hieko hanu ABCC kro hieko missionaryko la rei chaya we, missionarymia kidepuo vo di kijü kekreikecü nu Niepuu uko mission lieko nu mhachütuo shi, Niepuu no japie uko tsüshücie, uko mhathoko nu uko khro shüliecie, no uko se morokesuoko rei Niepuu khapie uko tsüshükelie chüliecie, Niepuu siro hieko bu ABCC cie hieko diebo mhie di kelakelie nu lhou lashükelie hau hanu rei Niepuu hieko hanu tuo lashü morosuo ba we, Niepuu hieko kepele tsatie rei phichümia morosuo ba we, Niepuu no süla nu hieko khro shükelie chüliecie, no hieko bu nu hieko kehouko nu rei Niepuu themia pese se parketuo la, zapumia pese se parketuo la, Niepuu no hako nu rei hieko khro shükelie chüliecie, hieko thie ABCCko hieko kicha kekreikecüko Niepuu hako la rei chaya we, hako nu Niepuu mhatho chü bayakecüko Niepuu no hako japie pie uko tsüshücie, hieko leshükiko Baptist High siro Niepuu Shalom Bible Seminary mu Baptist College nu hako khro shükelie chücie, uko principalko, uko governing bodyko, uko kepethamiako, Niepuu uko leshü kephrüko siro Niepuu staff kekreicüko no japie pie uko tsüshükelie chüliecie, uko bu nu leshü kephrü ketsi tsatie rei vi mimielie siro Niepuu theja se vor di hieko Nagamese tsüshülieketuo la, no leshüki hako khro shükelie chüshücie, hieko thie siro ABCC teisozha hau nu Reverend Rachülie siro puo ze puo tsiedo di mhachü bakecüko, directorko, department kekreicüko, Niepuu hako la chashüya we, no n thuo n theja khapie department kekreikecü hako peteko rei tsüshücie, staffko rei tsüshücie, no mhatho pete khapie n peleshü we, hieko ABCC teisozha hau hanu kethezie khapie n tsüshü di Jisu hio rakelie za nu chashüya we. Amen. Nko cie liro kethezie se vor Niepuu tsüzhü teiu balietuo. Lioko, nieko pezie kholietuo me. Kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshülietuo. Kemesatho Kepenuopfü, hieko teisozha hau ha la kethezie kha n tsüshü we, tsie bavüdo hau nu no hieko khriakecüko rei rükra ba we, hieko tsie rüsuo nu hieko hako, kethezie hako mhatho hako se vor n tsüya we, hieko theja kekreikecü n kinu ngulieya Niepuu, kevi keshürho theja, rheikeba theja, siro kishükinyi theja hako la n pezie we, hieko tsie mha huoyo kengupie, n kedi bau nu shüta zhie, no japie hau mhonu khashücie, hieko bu nu, hako n theja kekrei zoko la kethezie hau nu rei lhou sikelie chüliecie, siro ruopfü kaketako la rei nunu hau ha rei hieko chü, hieko tsümia pie shükelie chüliecie, hieko tsie kengukelie hako ha mhonu n theja khashülie, Niepuu siro se di n kedi bau chü pezhakelie chüliecie, kethezie se n tsüshü di Jisu za nu chashü we. Amen. Tsiedo ketho die phrüpie uko kezalieketuo liro, uko diekepu lesson medzi di, Isaia 43:10 nunu 13 ketso mu Ibriko 12:1 mu 2 phrüshükelie chülietuo. Isaia 43:10 nunu 13, puo tsüki cayieu, u rhakelieu sü Jihova rübei zo. Nieko a zhapuko zo, Jihova siya. Tsiu kiedakelieu sü a thekieu zo. Nie bu silie di a pelelie, mu a sü puo zo cü silieketuo la. A mhodzü terhuo kekrei chüshü mo, morei a sie rei puorei chüshülie lho. A sü a Jihova zo. A kemo sie kelakelie kekrei jü. Nieko donu terhuo kekrei tuo kemo ki, a thuo pushü, kelashü mu pesishü. Tsiu nieko a zhapuko zo, Jihova siya. A sü Kepenuopfü zo, mu hasie rei a sü puo zo. A dzie nunu süphralie kevi miapuorei jü. A mhachüya mu supuonie sü khalieta. Ibriko 12:1 mu 2. Puo tsüki cayieu, Jisu geinu thakie chükeshü. Süla zhapumia hade puo kimhu mhie u houpfü bakecü la, mha u chakhapfü kebako mu u kutsapfü keba kephouma khakegiewa di u kegiepfüta u mhodzütsa huo zo volie khie. Sidi u kepele khapie u ketsüu, Mu chütseishüyakezha Jisu meho zolie khie. Puo mha puo kenei puo mhodzütsa bakecüko la kemengakecü rei se mhapuo kemo mhie di krus se rei hielieta zo. Sidi vo Ukepenuopfü kediba nu thezatsa bate. Niepuu bu japie kephrü kerünyü pete mhoshükelie chülie thienyü. Therie nu kethezie pie Kepenuopfü tsüya. Uko bu hakemhie di vor keze kepekrolie. Siro keze di Kepenuopfü rüsokelie, puotei puoma kere hakoha ngulieyakezha la. Siro a bu rei ketho dieu geinu dieca puo kenie kezaliekevi chükeshü la, program chükeshüko rei pezie we. Uko tsie ketso mha u nei se di zhapuko, tsaliko, kechako shü vorliete, mu tsüko nu theja kekra ngulie di bate we. Zapu zayie pete Kepenuopfü vie we. Mu tsie rei uko puotei huo kra balie lhote huoyo sa di ketho die nu mhaca kro puo keza lakelie chülietuo we. Tsiedo se di kezashünyükecüu liro, uko diebo, niekoe a zhapumia zo ikecüu nu mhaca huoyo pie kezashünyü ba, mu süko liro Kepenuopfüe kedipuo la di themia bu puo zhapu kechümia chütuota ga, morei chü morosuota ga ikecü süsü mhako yopuo leshünyü. Siro we puo zhapumia chükecü hanu mha kemeyie kro puo si bata zorei lela pesu nie shü morokesuo kro puo sikecü kro puo rei sa kezalie nyü tha we. Uko ketho die nu sikelie, Kepenuopfüe mha pete chükeshüu isi. Mha pete chüshü, teikijü, mu sünu keba pete. Siro chükeshüu zo monyü kekha rei sa se ba. Mu puoe mha pete chüshü ro, mha pete kekha se ba ro, puoe sü uko sa morei vi, ca puo nu leshü ro. Derei uko sa morosuote, sürei ngu lalieta zo. Mu hau kikecü puo la ga iliro, uko hauha le pesu sashü kenyü la, puoe mha pete chükeshü hauha, tei mu kijü mu sünu keba chükeshü, chüshükecü sünu mhako yopuo le lashünyü. Teigei mu sügei kezha pete icü sü khrüthemeko pete pu bate. Sükoha pete chüshü. Mu ketho die Luki haki thu la pie ketuo, thechü kekreiko puo nu ngu lakelie. Süsü liro, zhapu dieu liro, English nu liro hakemhie, The heavens declare the glory of God, isi di. Khrüthemeko, teigei kezha petekoe Kepenuopfü zayieu siakecü mhie di thapie zha isi. Mu hau nu die kemeyie puo liro, the glory of God, isite. Puoca nu Kepenuopfü hakoha chükeshüe puo zayieu Süsüla chüshükecü süsü lelie vite. Mu sükemhie di mha pete chü vorkecü, niepuko zivi thor ba ro sü Kepenuopfü ziviu tha pekiekeba sünu rei lelie vi. Sükemhie di puo kerheiro keneiko shierei, puo kerheiro kezhüko shierei, peteko rei chüpie puo zayieu la nu chüshükecü ketho die zhapu süsü pute. Derei süko chü zo vor di themia, no mu a chükeshü nu mha puo puorhi kreiza. Ukoe special creation ikecü puo lelie vi mhaca kro puo nu, mu süsü ketho die nu pukeba süsü pukeba zo. Uko tho uko biepie special kewa pu ba mo. Derei kiüdi themia kekreiko ki kreiza ga i liro, ukoe sikelie. Puo rhiu nunu chüshü, in his image isi. Mu Kepenuopfü rhiu nu chüshüta ro sü special kethota zo. Mha kekrei le phi sa morei. Mu in his image, puo rhiu nu ikecüu hauha liro we sitsi mo. Ketho tuo nu si motuo zo. Kekreilamonyü Kepenuopfü sü puoca vasashü mote, puo die nu. Derei u thuo lelie kevi kro puo liro, themia puo gei mhatho khunuo kekreiko, puo kerheiro keneiko, puo kerheiro kekreiko pete ki rei kikecü puo nu rükrü ga liro, the power of reasoning isi. Khunuoko rei reason silie zo. Derei sü liro instinct isi. Tenyidie nu instinct zü a chüdo, mecütuo di pushülie njüte, derei instinct liro sü puo gei puo thuo Kepenuopfü phopie khashükebau, sikecü puo, puo bu mhakro sü silie zo. Derei themiau liro, sü liro reasoning ikecü nu part tsolie mote. Reasoning liro kevi kesuo, kekrü mu kekrükemo. Morei mha puo ta liro süsiu sitaya, sita ro silatayakecü, puo sie puo consequences ikecüko pete lekesalieyakecü süsü reasoning isi. Süla themia gei puo image keba süsü puo liro reasoning power puo lievi, mha kekra batuo derei. Sikecü lelie vi. Mu sikecü la, süpuoca themia puo gei puo thuo mha lelie kevi bate, ca kemeyie puo. Siro Kepenuopfü kikecü puo se uko tsüsashü. Free choice, the freedom of choice. Mu reasoning khashüta liro freedom of choice sa molie kenjüte. Reason khashü di choice u thuo u medo kedaliekevi. Süsü sa mo liro puo reason süsü, puo kekuo se tsilie mote. Süla Kepenuopfü reasoning hau pie se uko tsüshü, süsierei the power to choose, the freedom to choose, sürei sa pie bashü. Mu sishü di, u thuo lelie kevi puo liro, co, niekoe mha lelie vite ho, kedalie vite ho, mu kedakecü sünu sü nieko thuo nieko medo chülie vite ho, süpie uko tsüshü. Mu puo kemengue, uko bu, uko kekuo süsü se di, puo zayieu chükeshü süsü mengu tuo zo, puo dieko phrü vor sü mecü mecie zo. Sikecü la, niekoe a zhapumia zo ho, ikeshü ki, kedipuo hauha puta ga liro, puoe mha kro puo chüpie robots, machine puo kemhie zhü puo bu, puo tshe puo rhukebau ki rei, puo bu mha lelie kevi, mu puo medo, puo thuo puo geinu pepiliekevi süsü se di, puo rüsuo puo rüsu, puo zayieu pesieshükecü puoe sü uko ki rüdi. Mu hauha la nu puoe uko bu puo zhapumia chünyü bikecü süsü bakecü lelie vi we. Mu derei thedze we sünu tsita mo. Sünu tsita liro u keleu laki puo kekrütalie vi di sü Kepenuopfüe puothuo mha pete chüshü ba rei mha pete pevie laliete ikecü rei letalie vi. Derei thedze we si mo. Puoe kekhothokecü la zayie pete puo viekecü süsü puoe mu pu zo, puo sü pekhre mo. Derei mha u keneiu liro puoe ukoe puo pelekeliemia, zayie pie puo tsüshükeliemia, puo zhapu ketho chükeliemia, sümia bu puo zayie sünu u ya nei lakeliemia chüphre laliete, uko süsü rei siliete. Puoe puo vie mha ki thede puo ba shi, puo kinyi, puo kedi ba nu mha u kenei pete süsü pie uko ya chü lashüte. Kekreilamonyü puoe pukecü ukoe puo kayiemia ta si late. Sikecü la puoe uko bu zayieu pese puo tsüshü. Mu süsü geinu zayieu pie uko vie chü lashü isi we. Sikecü la Kepenuopfü mu themia unie keperokecü, puo dynamics isiya. Süsü khothor ba zo. Mu haikecü la ko Kepenuopfüe puo kekhrie kide puo zha shi ikecü uko si kekralie kenjülie. Sü puyakecü puo ca hako rei bakecü la pu ba we. Ketho die phrükeshüpfü phrümeno seshüwate, süla a phrülalie lho. Phrüshü kerieu nu Isaia nu kedipuo pu ba ga. Puoe pukecü, Ae nieko Kepenuopfü, mu ae nieko kelakelieu. Nieko Kepenuopfü kekreimia ba mo, nieko kelakelie Kepenuopfü kekrei ba mo, a rübei zo. Nieko a geinu mo liro mha kekrei puo nu rei kelakelie ngulie lho, isi. Mu süsüla, nieko süsü si tuolie, pele tuolie mu, sü se di a zhapu chüshüliecie, puo süsü pu la la isi. Mu ukoe sü pu lashülie mo liro, puo kayiemia, kethomia mote. Puo zhapu Kepenuopfü la liro, puo zayie pesiekelie hauha meyiethor zo. Sikecü la, puo hau pu la mo pu la la isi. Mu chükeliemia la zokecü we, puo vie pete pie, uko tsü lakecü süsü, puoe puo die khashüwate. Süla, u nei di, mu u kemerü nei di uko Khrista siezemia chülie khe, ikecü süsü uko thuo uko donu, pu kekieliekevi, huoniehuo hüshüliekevi die kezha sünu bawe. Kepenuopfüe uko chüshü, puoe uko kelakelieu, mu puoe uko Kepenuopfü mu ukoe puo themia kecü süsü sie tsünu vor chüketso, ketho die we pu la mu pu la la vorzhie zo. Ketho die kevü teiki liro, puoe a nieko Kepenuopfü mu nieko a themiako ho ikecü süsü pu la mu pu la la. Thiedzü teicie kekra voketa ki tsali puo, Kepenuopfüe Judamia ze kerüchü mu kepukecü nu, tsali puo tuoya mu süsü liro, You are my people, I am your God. Mu sükemhie di vado tsali sürei chüshütuoyakezhü rükra la vor. Süsie situo di Ketholeshü kesa teiu vorlie ze, Jisue tsur di uko kelakelieu chüte, mu süsünu Jisu geinu uko Juda kemomiako zo shierei pete, Kepenuopfü mu Abraham unie dietsi diekho nu uko rei lerliete. Sikecü la tsie liro, both Jews and Gentiles, Judamiako rei mu Juda kemoko rei pete puo themiako ta kecü süsü mecü meciete. Mu süla u ketho dieu we, mesa mesuo di mha süko sü pushü u kiyawe. Mha u nou kesuo puo liro, Kepenuopfü mu themia unie keperokecü hau nu themia thachüzhü la, themia kitsa thachükecü la, ukoe tetsu lata, rüza laliekecü chü vorzhie zo. Eden zie nu liro, mha pete khapie Adam mu Iv nie tsüshü ru, unie tetsute. Mu sikecü la, mu hauha liro Adam pezhoko molie njüte. Puoe puo tsüu shü ba di tetsushü. Mu sikecü nu Adam, siro Iv la rei sa idi rüse pie themia pete gei shü. Thepfumia rei thenumia gei rei puo thedze sü si ba. Sila phir di, Jisue kijü nu kerkecü ki, puo themiako tho, Judamiako tho, puo melie lawa. Sünu rei uko tetsu pevi se la. Tsie zorei uko tetsuzhie zo. Kekreilamonyü mhaca puo nu, moro mhaca puo nu, puo die ze kemo, puo kepele mha, puo kepele kelhou nu thalie kemo, süsü kephouma nu lalieta, medo keprei nu tetsu latakecü sü uko ze ze. Derei sikecü la, tetsuta la selie, Kepenuopfü uko kezho va la si di uko ze hai vorzhie zo. Mu süla ketho die nu pukecü, Kepenuopfü puo nu cha zaliekecü hako la pu ba. Mu uko huonuo se ketarholiekeviu sü, tetsutaya zo le, miapuorei vi tsi mo le. Derei tetsuta di la sielie ro, tetsu lata hiecie. Tetsuketa nu n kejo silie di, sümhie tuo di tetsu laketa chü hiecie, süe pu bi molie kenjüte. Puo zhapumia kechü nu, tetsu la latatuo liro, ukoe puo zhapumia kevimia mote. Sikecü la, süsü lepie u ki reilie, lepie u terüshülie di, puo pelekecü, puo siedzekecü kelhou nu, tetsu laketamia chü mo di, meti di thaliekecümia chü phrü hulie morosuo bi zo we. Siro, we puo zhapumia chükecü nu, kilie morosuo ga zhü sü Bible pete we sü ze süla, uko süsü kepu, kekrakelie vo mo. Derei ca puo kenie, u tho, lelashükezhü kro puo bakecü la, sikecü ca puo kenie sa kezashünyü. Witnessing, zhapukeshü first hand experience morosuo ikecü puya. U tho si tuokecü, u tho dzü mu sewaketa, süsünu mo liro, mia dze puo rünyü di süsü zhapushülie kenjü, süe zhapu ketho mote. U tho si tuokelie, u tho u nou kedi tuokelie, u tho Kepenuopfü kekhrie si tuokelie, u tho pele tuokecü nu thashü mo liro, mia pukecü puo nu zokecü we thachalie lho ikecü süsü meyie se. Mu hako le vo liro, uko, mhicieu ze rei lelieya. Mia puoe puo mhi mha ngu mo. Situo di Jisue puo chükeshürhoshü. Mu mia puo ketsota. Sikecü ki puo kedipuo pua. A mha kekra si molie nieko a ketso hiecie puo site. Derei a mha puo si tuo zo pushütuo. A va puo a mhicie. Derei cie mha nguliete ho. Sikecü zo. Mu puoe mha ngulieketa süsü puoe si tuokecü la, puoe sü se di japushüte. Once I was blind, but now I see. Puoe sü se japushü. Süsie rüniemia puoe puo zhü nu teicie kekra zhü di shürholie mokezhüu, Jisue puo sü keshürho lashü. Sü japu rei kikemhie. Puoe sie thalie di puo zhü tupfülie di tuo vote. Jisue sü puo bu silie nu sü, mu puoe sü Jisu die ze di si vote. Mu sü le menuoshü motuo ro sü sizhü puo zo. Derei le menuoshü ro u mha puo mha kekra lelie kevi ba. Puoe shürholie. Derei zhü cha thorta mu mecü thorta zhü puo ro gei balie vi. Süla sielie mo di zhü cha shürholieta zorei sie thalie mota liro sü shürhokelie cau tuo mote. Hanu ha rei mha lesson siliekevi kekra ba. Süla shürholieta liro, no rüniemia puo shü di shürholieta liro, the logical thing to do is to get up and walk away. Mu uko sü silie motaya. Sikecü la, your first hand experience and your first reaction sü gei ba se japukeshü ha rei. Shüshü kezhütho shüliecie ikecü. Puo excuseko, u thashüko, puo kerüko pie chakashü mo di, a vita ro cie si morosuote kecü süsü bu metsü mecielie di, u mhatho kerietho sünu vo morosuo ikecü süsü bawe. Greek medie nu witness ikecü sü u puo meaning-u the same as martyr sishie. Martyr cü sü u kepeleu la, u kerhei ro rei pevoshüliekevi, süsü pie sü martyrdom, u kepeleu la u kerhei ro pevoshükecü süsü puya. Mu sü ketso vocie zokecü pu ba mo, derei puo meaning-ue kemhie zhü nu ba shie. Süla japukeshümia, pele tuokecü. Puo thuo mha kehoupuo a gei vor zorei a hou pele tuota zokecü sü ketso pele morosuokecü süsü pu bawe mu, uko Jisu siedziko shierei mu thiedzü tsiedo rei zowe, u kepele kesumiako sü u gei, u martyrdom feeling süsü tuoya zo. Puoca nu, hau liro suicidal tendency pu ba mo, u thuo kerhei ro lie nyü siakecü süe krei khro late, süe kethepfumia u characteristic mo. Derei witnessing ikecü nu, japukeshümia kecü nu leshü liro, pele tuo mu sünu puo thela ketso philiekevi süsü pu bawe. Mu kijü mehoshü liro, u keleu sünu kra mimielie morokesuo süsü ngu tuo ba zo. Süsierei mha ca puo lesa ba rei vi zhü puo liro, being reasonable. Puoca nu extreme ta kemo. U kepeleu nu laki puo. Japushü kephi nu we extreme thorta süsü vi mo shie. Sikecü puya. N kekreilamonyü Kepenuopfüe u is a spirit of justice, not extremism. Süsü rei le morosuo ba. Hauha liro, a pukebau thakie kevi appropriate mo mo shi derei thakie puo pushütuo. Leshüda, Christian literature nu rei kekra baya, a phrü philie mo derei leshü tsü Phrüshü vi ho zü ba laki puo phrüshüya, sikecü kro puoya zo. Derei kro puo nu meho ba zü, kro puo liro mu leshü zo mo, kepetha die nu rei, krütamia die pu nu rei, rünyü ba liro hazü kro puo rei siya. Mia kro puo liro grace, ngukemezhie hauha, pu thorta di, kephouma bie kemeza thorkeba süsü nyitaya. Sidi nunu Kepenuopfüe, kekhrie Kepenuopfü zü la, kephouma sü mha mo le. Kezho va lashütuo le, ikecü süsü keyie thorta di themia bu lhou kezhü loketa süsü rei ba. Kekhrie limitless isi zo, ca puo nu sü. Puo kekhrie puo thela zhü, kephouma do zo shierei kelalietuo süsü, u metsü mecie ba zo derei, süla di kephouma pu kerüzalie kenjü, süsü le morosuo. Süsie the other extreme. Süsü liro, thezho se pere thorta di, ngukemezhieu tuo motakecü. Thezhoko pie kepha thorta di, ngukemezhieu tuo moketa süsü rei ba. Hakoha we japukeshümia hako le meno morosuokecü süsü bawe. Kephoumamia pfü puo, liethomia puo puo rüshüzhü unie kerüshü ba di, no kehouki nu la vorlie morosuote ho, unie kerüshü meno kelie shie. Sidi pu siro, hapfü, kehouki nu sü a kidi la vota, izote shi. Hau puo ngota kita di no, no kidi sita ga, no kehouki nu vo ro n kekhriemia ngulie di, themiako bu n khruohishülie di siro, kehouki nu vo ro a kephouma pupie a pethorta zü la a tate kerietho nu izote. A la vo rei mia bu a kengakeba ze, mia puorei a khrie lho. Isi di puo mhakipuorei a nu kedilie rei kehouki nu la volie lho izota shi. Süsü mha puo kekrü bate. Sikecü la uko hakoha le menuolie di, uko zhapumia shüta liro, u mia ze kese mia ze kerüshü morosuo. Sikecü teiki hakoha le menuolie di, kephouma se kephouma zolie. Derei kekhrie bakecü sünie ha, u balance menuo selie di, u zhapu shü mo liro citeiu nu, u rüshü vo di, u rüshü pekimiwalie kevi rei ba süla, u thuo hakoha le menuo sü balie morosuowe. Siro, puoteiu ta vi bate, süla puo thela ki vortatuo uko. Zhapumia chükecü mha pete, mha kekra, sidi zhapumia chü morosuo sikecü mo. Lakipuo, zhapu shüta liro a Bible si pevi moe, ikecü puo pu di zhapu shüta kecüko le pie u chakhashü morei vi. Süsü kepethamia, mu mha kesimia u ki puya, experience keneimia, sizü puorei le u mha morei vi ho, isiya. Derei vo di lekezhüko puorei si pie tuolie morosuo. Mha kikecüko puo ketso pekra thoya shi sizüko puorei si tuolie morosuo kecü puya mu süsü rei ketho tuo la zo. Süla Bible si se morei vi, si kralie morosuo. Derei si selie kemo ki zhapu shülie jü kecü chakha puorei bu u chakhashü morei vi. Derei sü, mha kikecüko puo u ketsotalie vi shi, mha kemiako puo si tuolie vi. Si moketa ki mia ze kerüshü phi di zhapu shü phi di si mota ro sü Kepenuopfü ki kekhruohi chalie shi zo. Sikemoe kesi do va di pu kekrüshü hie. A sü si mote. La vo di le menuolie di n ki pu lashütuo idi sü ketso kepu di kerüshülie morosuo. Derei sü thakie puo kidi tsie ketso thoyakecü puo, TV programko nu rei nguya hako ha. Mha ketso thoya kepelemia mu kepelemia kemo, Chakhie kepelemia za pushü tha ro, mia kropuo ketso pie u bie petho zo kewa kropuo nyiya. Kidi Kepenuopfü, kekhrie Kepenuopfü puo ro, kijü hanu kemezhiekecü krathorta ga, süsü ukoe mha kropuo si tuolie morosuote, süsü ketsotuo. Süsie, niekoe kepele, faith. Kepele geinu te mu, kepele rübei sü tso mote nhie. Facts, science, ki thede puo ba ikecü ketsoya. Haicü kropuoe si tuolie vi, u khruohi zotuo. Mu mha kijü nu kemezhiekecü krathorkecü nu a thuo mhaca yopuo pushünyü. Thiedzü Billy Graham noko teiki unie kepenuo seyacü puo di pu ba a cie ki puo za lelie mote. Sikecü puoe zhapukeshü nu vi se tha di, khunhie puo National Geographic magazine, hauha meyie sezhü puo nieko mia kekra phrü baya mecie. Puo issue puo nu cover picture liro Africa nu mia zuopfü puoe puo nuo kecüyo khie di puo rübei di tupie di siaketa, mu sidi u pekiepie di, cover picture nu khakeshü themia hau picture hau ngu di puo kepele pezhüwa shi. U puoe zhapukeshümia puo shütuo di. Di Kepenuopfü ba ro kidi thenu haya ha puo bu khie di siate mu ikecü süsü puo sü understand shü cilie mote. Mu süla mia kropuo pu di, a si puo mezhü se zolie derei puo mha kropuo si tsü mote le ha. Zhapumia shü di, zhapu kethomia shülie mote le di comment puo liro, kemezhiekecü hauha ketho tuo zo, we si tsolie nyüta zo. Kepenuopfü rei question shüta rei pezho rei mo zo. Derei puo thela nu mha puo silie morosuo zhü liro, Kepenuopfüe puothuo kemezhie tsishü zolie ikecü. Puoe kemezhie shü mo di u themia bu kemezhie ba mo. Puoe khie shü mo di, zha 40 puorei u mevo di u terhuo kesuo bu puo kedo zo. Süsie kemezhie zhü sü uko mia puorei puo de kemezhie zhü si ba mo. Sizo vo di mia bu puo dukhriwa. Puoe puothuo pfü mu pie, puothuo si tuoketa, methawaketa pie, uko kijü gei shükeba zolie mu puoe hauha puo mhatho rei mo. Puoe chüshü mu puoe allow shükeshü hauha kekrei, he allowed it. He did not do it ikecü. Hauha silie morosuolie ikecü puya. Süsie, thakie kenieu, kepele. Mia huomia u kepeleu kretaya. Ngukemo puo pele di nieko ha thede puo, Kepenuopfü puo rüsuoyaliekecü ketsoya. Derei süsü nu mia puo pukeshü süsü rükra ba. Hieko kepeleu we si tuokebau geinu sikemo pelekeba zolie. From what we have seen, we base our faith. Hieko kepeleu we si motuokecü nu ba mo le isi. So what do you see? Next question. Answer liro, what God prophesied and what took place. He prophesied 2000 years ago. Teicie 2000 ba lo zhü nu Jisu vorketuokecü puoe süsü pushüwate. Teicie 2000 sie nu puo pukeshü kemhie tuo mu süsü in great detail. Hieko hau themia shükeshü vie mokecü pele zhü la pelete le ikecü kropuo situolie morosuo shie. Puo thelau nu, Bible kephrüpfü phrükeshü kenieu, Ibriko 12:1 mu 2 nu, mhaca puo kenie rükrieshü di pushütuo. Hanu pukebau liro, we zhapukeshümia, mha puoe u hüzhü di, uko bu zhapu shülieya isi. Hanu zhapukeshü cau liro witnesses. Zhapumiako kecü hanu Ibri nu thupie keba liro uko pu ba mote. Uko mhodzü voketako dze pu bate. Uko mhodzü voketako, u kru pfütsako, u teiki zhapumiakoe, cie uko hü bate isi. Ukoe uko ngu di pu ba mo sü si mo. Sü uko ngu di pu bakecü süsü thupie ba mo derei süsü ler rei mo. Ukoe uko ngu rei balie vi, morei lie vi derei ukoe uko mhatho keviko, uko zhapu, u kethu keru nu rei balie vi, mia pu balie vi, süko pie uko hülie di, uko rei uko mhatho nu zhapumia shü pevi seshü morosuowe isi. Mu chükeshü nu, süko pie se uko hüshülie di, uko chakha bakecüko pete penyüwa morosuo. Süsü rei pu ba. U race, 100 meter race, 200 meter race nu le, mia ze ketiakecü mia, u gei mha puorei tupfü tuo mo. U track suit kecü rei rhoa di le race ya, u bie kemezalieketuo la. Uko rei sükemhie di, mhalu hau pie uko pie shü mo di, zhapumia shü morokesuo. Süsü pu bawe. Süsie, uko bu sidi, Jisu meholie di tuo silie nu kecü sü pu ba. Jisu pie chathau shülie di, mu hau nu, die u nei se tsü baya. Jesus, the author and finisher of our faith, isi. Hauha die pu shi se zhü mu u nei se zhü puo. U kepeleu sedeshü mu shütsishüyakezhau isi. Süla u kemerü pete sünu bate. Süsü meholie di isi, mu sükemhie di, sü silie liro, Kepenuopfü zayieu meholie liro, we kemezhiekezhüko, kemengaliekeviko, le motayawe, isi zhapukeshümia pukecü. Süla hakoha lelie morosuowe. Uko Jubilee teiki, uko diebo liro, generation to generation, we will praise the Lord, isi. Phupuo sie phupuo, Kepenuopfü tshetuo isi. Mu uko thie, mhaca puo pie basashüliekeviu liro, generation to generation, we will witness for the Lord. Idi rei pie pulie vi. Phupuo sie phupuo, Kepenuopfü zhapumia chütuo ikecü, süsü leshü vi, nieko pezie. We Jisu kepeleko, uko puo nuonuo ta ro, puo kayieko rei ta zo. U keze di thekha tsali khu 188. Jisu kepeleko keze di ngulieta ro sie thalie kelietuo me. khriyakezhau, mu puo zie pie kephoumako nunu u rhakeshüu, u chüpie kedi rüvie puo, mu puo Kepenuopfü mu puo Puo liekechü zievoko chükeshüu, telhe kechachie zayie mu kekuo bu puo gei bakelieu chücie. Puou, Nuou mu Kemesa Ruopfüu za nu chashüya. Amen. Nieko pezie rei balalie mu a bu kepesikecü teikecü puo selietuo me. Kerieu liro, vorkecü Saturday nunu sede di dioba do kenie la, a rüve puo par ba mu süla, dioba kenie u kehou ze haki hanu kepekrokecü chü motatuo mu hau liro Central Asia Mission Expedition Trip puo. Central Asia nu seyie se nu voketuo program puo parte. Azerbaijan, Kyrgyzstan mu Georgia mu hau nu uko missionary chükevor mu chükeba a dze, süsie a, mu NBCC nunu mia sorou idi hieko mia thetha. Uko mission consultant chükeba Reverend Dr. Andrew Kim bu hieko ta di, hieko dioba do kenie mese, Central Asia Mission Trip puo nu rüve tuotatuo süla, nieko bu hieko rüve hau ha la rei cha bacie kecü se pushüya mu, dioba kenie haki ha keze kepekro motatuo kecü sürei se nie ki chashüya mu u kehoue, a bu tuoliekevi, u krütakoya a bu tuoliekevi cha süha khrükeshü la, u krütamiako rei pezie. Kenieu liro, uko calendar nu keba tuoi prayer night süha balatuo mu vorkecü Friday nhie UBC prayer night kerieu batuo mu hau liro thezhie ba sü nunu theva ba 10 ketso batuo süla hau ha rei le ba di kecha nu vor kepekro phreshücie. Seu liro, uko March khru se Mission Focus Month chüya. Derei cithie Passion Week-u liro March thela ki vor se tuo bate. Süla uko dioba se, kerie seko se di Mission Focus Month chü di kehou votuo. Mu süsie dioba kenie nie ro Passion Week-u medzi di kehou votatuo. Süla sürei kehoupuo bu rei le ba di cha bacie kecü se pesishüya. Vorkezhü Sunday nhie, March 3 nhie, Pastor Atuo Huorie, BMC nu pastor chükeba puo bu vor zhapu chüshütuo mu puo mission pemvü di zhapu chüshütuo mu Niepuu kerükraca rei keseshütuo. Süla hau ha rei le ba di u kecha chü u dojü ba di vor kepekroshücie. Thelau liro tsiedo Sunday, thekhrü hau nu Sunday thelau nu zanuo krotho Sunday chü ba mu kepesi kevor tuoi tsiedo high school area zanuo krothoko zhapu teiko se menuo sekeshü la uko pezie mu krütako rei pezie we. Mu sü ze di Chanmari PWD zanuo krothokoe ca he la meriko chüshüte mu süla kehoupuorei kehou sie thenu se di lata mo di haki ha ba di kepekro phreshücie kecü sürei se kezashüya mu tuo pa kerieko nieko pezie rei Jubilee Complex Hall nu philiro vituo mu uko kebe petsalieketuo la tuo pa kerieko Jubilee Complex Hall nu philie di ca selie mu haki ha kepekroliekevi haki ha ba di uko keze ca he nu rei kepekroshücie. Pete pezie ho.